Bonjour à tous et bienvenue dans cette nuit de la lecture 2020 avec la lecture du prologue de Chair et de sang. Entre la vie et la mort, une mince frontière dresse son fil. Il relie le début et la fin de toute chose. Funambule de l'existence, errante, perdue et inhumaine, mon âme se complaît dans cet entre-deux, l'arpentant dans une marche éternelle. À chacun de ses pas, néant et plénitude tournoient et s'affrontent dans l'irréalité de mon être. Car je suis et je ne suis pas. Il a été dit que je mourrais et je suis morte. Il a été dit que je vivrais et je vis, dans un état qui n'est pas celui du commun des mortels. Si faible à la lumière éclatante du soleil et si incroyablement puissante dans l'obscurité rayonnante de la lune. Mon fragile amas de chair desséchée, prête à ressusciter, incarne l'éternité et l'agonie. Je suis une danse sans fin de vie et de visage dont je me repais. Autrefois, j'ai été condamnée pour ce penchant inhérent à ma nature, la perpétuité. Ce sont la ruse et la concupiscence des mâles qui m'ont brisée, emmurée vivante, détruite, volée, calomniée. Bien que comtesse, je n'étais alors qu'une femme, rien qu'une femme. Ma voix ne comptait pas. Ceux qui ont décidé de mon sort ont condamné ma malignité et ma perversité en ignorant les leurs. Trop faible, trop seule pour lutter, j'ai attendu ma mort. Je savais que par la magie du sang, mon âme survivrait. Les siècles passés m'ont donné raison. Ma dépouille putréfiée s'épanouit à nouveau, plus forte que jamais. Éveillée à la vie, assoiffée d'elle, je me relève. Sous le poids des ans, les murs qui me retenaient ont cédé. Plus de prison, plus de bourreaux. Seule ma mémoire et mes souvenirs d'eux subsistent. Le besoin de me venger et le goût du sang aussi. J'en fais le serment, même si mes inclinations me portent souvent vers d'autres chairs. La faiblesse des fils récoltera ce que l'avidité des pères a semé. Ma haine ne s'étanchera qu'aux flots rouges de leurs jugulaires soigneusement poinçonnés de mes crocs. Mon long sommeil s'achève ici. Ma faim réclame son dû. Au-delà du seuil de mon tombeau dévoré de ronces, je m'avance dans ce monde plein de promesses et de rationalité, tellement confiant dans le futur et ses progrès. Je l'entends palpiter, vibrer de tous ces cuivres rutilants de sa modernité naïve. Ma moisson peut commencer. Pour tous les hommes que je croiserai, je serai la jouissance et la mort données dans un baiser. Quant aux femmes, je leur ferai honneur.